Der Winkler möcht, dass d' Sophia bei eam eizieht. Awwer des fallt ihrer schwar, weil s' ihren Vader net gern alloa lassen mag. Maja möcht, dass der Philipp bei ihrer eizieht, un des haut recht gut hi. Tina verfuttert an d' Kundschaft Praline, die wo sich eigentlich ihre preißische Chefin für sie selber bstellt hat. Awwer die werren nachher widder nachkauft. D' Gmoaschreiberin möcht en Kollegen mit ere Kuache besteche. Awwer des fliegt auf. Un für des kriegt s' Anstand von der Rosi. Der Gregor möcht im vollen Wirtshaus en Rekord aufstellen un 20 halbe Bier in einer einzigen Minuten zapfen. Für des is er awwer nachher net gschwind gmua. Danach lasst er en berühmten Klavierspieler im Wirtshaus spielen un kann mit Müh un Not aa nur e Klavier dafür auftreiben. Maja muss für d' Schul e Kunstwerk basteln un macht für des en Apfelbutzen. Tina schmeißt eam weg un werd dafür von ihrer gscheit tratzt. Danach möcht s' in ehrner Hiaber emol mit em Philipp alloans sein un versucht alles Mögliche, awwer des haut alles net hi. D' Uschi möcht beim Volksfest widder e Bierzelt aufstellen un der Winkler möcht ihrer des versauen. Drum lasst er selm eins aufstellen un zwingt sie, dass des ihrige bleiben lasst, weil er ihrer sinst koi Bier mehr ankauft. Sie geht drauf ein un traut sich awwer net, dass s' des vor ihrene Leit zugibt.